Narabaye mbaho nkiri umwana muto, ndi nko mu myaka 10, ntangura kubona ikintu kiza ngaha mwene kiduga, nibaza ngo ni ibirozi. Tuza turagenda ku masengesho, twibaza ngo ni ibintu bisanzwe. Ku masengesho biranga, turagenda ku baganga b'ibirundi, aho hose biranga, turagenda ku mavuriro atandukanye, aho hose biranga. Sinzi nk'Imana yikoreye, Imana itarekura umuntu ntabwo itwereka bano bantu, bano baganga. Ni ukuri badufashije, twari twabibutse byaranse, amahera nta mahera twari dufise, ariko tumaze kugera kuri bo badukoreye ibintu bikomeye cane, baraturondera mu pasiporo, ibintu byose baradukoreshereza. Rero icyo badusabye dukore ama examen mato, ibindi baravyikoreye. Hama byatwaye nk'iminsi mikeya, twumva ngo nje ngende mu Bufaransa. Mu Bufaransa naragezeyo, namazeyo nk'ukwezi kumwe, mba ndakize, mba ndagarutse. Ni ukuri barakoze, n'ubu ndacabashimira. Yego, ubu narakize, meze neza. Yego. Urakoze ku ntahe yawe. Twagomba kumenya wabamenye gute, wabahehe icyo gihe? Wagiye ufise imyaka ingahe? Wumva ko wafashwe ufise imyaka 10. Yego, nari ahantu bita mu ntara ya Cibitoke, mu musozi ngo wa Cumba. Noneho ukumwe namenye ni umuntu yabatubwiye ati ngo ngwino ngo ndabereke ahantu bitwa muri Bon Samaritain. Baratuzana, tumaze kubabona baratwakiriye n'umutima mwiza, baratuba hafi. Yego. Yego, uko wahangayika baja gusenga, bongera baja kukuvuza muri Kirundi, byafashe umwanya ungana iki? Bagiye kukwakira ufise imyaka ingahe? Bagiye kunyakira mfise 9. Byatwaye umwanya munini turiko turahangayika, tuja mu miti y'ibirundi, ariko bamajije kumenya mfise imyaka 15, niyo myaka 15 nakuje 16 narakize. Yego, sinzi ko hari icyo woshima, n'ababyeyi bo bashimira kuko ntiwari kwicikana ngaho icyo gihe wari ukiri umwana, hanyuma n'abakwakiriye hariya barafise ibyo bagukoreye bikomeye nabo. Sinzi ko ari akajambo bavuga ko gushima. Ndabashimira cane, ndashimira cane ababyeyi banje baranyerekeye kugira tugere kwa bano baganga. Aba rero nabone bankoreye ibintu bikomeye, n'ukuri ndabashimira. Sinzi n'ingene nobashimira, Imana yonyene. Ngeze iyo naho nasanze abandi bavyeyi, ngira nk'Imana nyene ibatereka ngaho. Ni ukuri baranyakiriye neza, barambungabunga, banyibagize n'iwacu, banyibagiza imibabaro yose. Ni ukuri sinzi n'ingene nobivuga, Imana yonyene niyo yamenye ivyo bakorera. Wewe rero wakuriye mu Cibitoke, urumva wagize amahirwe yo kudakurira i Bujumbura, urumva ko wabaye mu Cibitoke, warabonye ingorane abana bagira, ubugena agateka kabo gahungabana, bishitse bakagwara cyangwa bakagira ikindi kibazo kubera kutamenya kw'imiryango cyangwa kw'abavyeyi, si kubera baba banga ko nta bantu bo yibarutse. Sinzi ko hari akamo wotera kugira ngo baze batere intambwe, bareke kuguma babwizunguruka, ko urabona nawe ko hatswe kwitaba Imana. Akamo notera abandi bavyeyi ni uko bose baguma batembera nyene, bakagenda kwa muganga nk'uko babarungitse. Imana irakora, igihe boca bahurira nyene n'abandi imbere bakora ibintu nk'ivyo, bagaca babagirira neza nk'uko bankoreye. Murakoze. Mwebwe.